Kita punya pemukul di sana. Oke, ready guys. Sekarang kita mau lihat binatang. Let's go, go. Who wanna go first? Go, who wanna go first? Oke, ambil dulu posisinya. Enak kali ikut kan? Ikutan sih. Aku dapat plastik. Oke, ambil plastiknya semua. Kalau sudah dapat, kita Mohon perhatian kepada seluruh ulang tahun Alisha kepada seluruh tamu dengan ulang tahun Alisha, waktu bermain Anda telah selesai. Mohon dicek nominalnya. Terima kasih telah datang ke sini dan sampai berjumpa kembali. Attention please. Happy birthday, Tiffany. You, Daphne, come on. Happy birthday, Tiffany. You are. Go there. Jump. Tuh, seru tuh, tuh. Mohon perhatian kepada seluruh pengunjung UPI dengan gelang berwarna orange. Dengan gelang berwarna orange, waktu bermain Anda telah selesai. Mohon dicek gelangnya. Terima kasih telah datang ke UPI dan sampai berjumpa lagi. Attention please to viewers with orange wristband. With orange wristband, your playtime is up. Please check your wristband. Thank you for coming to UPI and see you next time. Birthday, Tiffany. Whoa. Can you do it again, please? Happy birthday, Tiffany. Whoa. That's good. Happy birthday, Tiffany. First. Happy birthday. Happy birthday. Hello. Happy birthday. Daphne, go. Happy birthday, Tiffany. Thank you. Oh, sorry, that was miring. What? We got rings together. Yeah, that was it. One, two, three. Okay. Back to your position. Back. Back. I come on. Okay. One, two, three, go. Okay. One, two, three, go. Happy birthday. Happy birthday, Tiffany. Ayo, Pak. Pak, lihat. Ini, ini. What this? You gotta do handstand. Oh! Go. Mohon perhatian kepada seluruh pengunjung Ruby dengan gelang One. dengan gelang berwarna biru tua. Waktu permainan telah selesai. Mohon segera. Whoa. Do it again. Do it. Ready? Oh, that's cool. Happy birthday! Happy birthday, Tiffany. Happy birthday, Tiffany! Happy birthday, Tiffany. Love you. Happy birthday! Dara, kayak kembar deh. Kayak kembar. Maaf, maaf. Ini kayak kembar. Ini ari-arinya yang dibuang. Kembar banget. Ini anaknya nih, ari-arinya yang dibuang. Soalnya udah gede. Gak boleh main, cuma anak-anak doang katanya boleh main. Wait, all the pieces is black? Iya, karena kita nggak boleh main. Wait, wait. One, two, three, go! Wait. Ready? One, two, three. Sliding sih kok sih? Ini anak-anak pada mau main nggak bisa. Ayo, Miko. One, two, go. Michelle, one more. Whoa.